Bilirsin ki sürgün bir hatundan olan çocuğu hanedan meşru saymaz. Şimdi de bana, evladın mı, devletin mi? Oğlumun selameti buna bağlı. Ciğerim yansa da bağrıma taş basacağım. Bundan gayrı senin adın Sencer olsun. Selçuklu soyunun yiğit evladı. Fetihlerin babası Alparslan'ın torunu Sultan Melikşahoğlu Sencer. Ünlü meydan pusatlarımızındır. Bugün zağlı kılıçların, katı bileklerin, cesaretle çarpan yüreklerin günüdür. Rızayı ilahi için meydanda aslan gibi titremenin, kurt gibi atılmanın, kartal gibi pençe vurmanın günüdür. Bugün ya şehit, ya gazi olmanın günüdür. Selçuklu yerle yeksan olacak. Helak olmuş yurtların üstüne Fatimi'nin şanlı sancağı yükselecek. Devlet uğruna atamdan ayrı düştüm. Nice zorluklara katlandım. İcap ederse batınilerle bir başıma savaşırım. Benim her yanım düşmanla sarılmıştır. Öyle bir sır taşırım ki içimde. Benden gayrı herkesin zihnini bulandırır.